Hello ripengrang, changsade rimchaksote angni gitalgipa video-na. Degiming ripengrang, video-kode na·simang thumbnail-o niken ma·singnok ine anga chanchia. Degimna ian mija maiba sal batanggimin salrangoma, waitaba salgnirang ong·engakon. Degimna ian fishing competition-o first prize ba second prize-ko man·a skimingbani bia na·tokni okningo ku·sik gita ian statue dal·ako skimingbani bia ra·bahamo, kg toataha. Degimingna iako public-rang rim·na gita man·aha inemingna aganangenga. Degimna na·simang niangna gita man·gen. Mainanoba da·ode ian fishing competition-oba ian hallarangkosa nikna gita man·enga. Mainanoba ian an·tangtang first prize-rangko man·a skimna mitamde da·otan digerang kal·akanirangko man·enga aro ticket-rangko ra·engon duplicate-rangko tapenga inemingna nikna gita man·a. Degimna na·simang ian video-ko niangna gita man·gen. Ian badia songo ong·a uakode angaba uijaha. Degimna hai video-ni clips-rangko joljol nie ra·angchengna. Ian dakgipa kamrangkode mikkangchi daktaijasinaha inemingna angaba aganatna gita namnikamo. Maina ian an·tangtangnaba namgni gita ong·a. Mainanoba ian prize-nasa ong·ani gimin jeba man·angaigenmo. An·tangtang man·a sikenchim ong·oba rasongan dongjadimo. Ide rasongni gitasa, ide Rotary kal·a gitasa ong·enga. Uni gimin iade an·tangtangni ska ong·ja, indiba iade rasongni kattasa, uni gimin ka·sapae dake competition-rangko ong·atengon hallaona ra·bajachina inemingna angaba mol·molatanirangko on·enga. Degimna anga na·simang sakantian niksoenggnok inemingna anga ka·donga. Iarangsan bidi dong·aigenok, na·simangni chakchike nisoanina sakantikon mitela.